Tō niʻa mataʻi nei, tātou tō te mau Taʻamotu fāriʻi mai, tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō Faraire. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau, e aha te faʻanahoraʻa a te pae o te utaraʻa horopātete i Moʻorea ananahi, inaha, ʻua faʻaoti te RTU Fatuhia Jianzhou e faʻahoʻi mai tāna mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i Tahiti, pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. ʻUa iritihia te mau haʻavāraʻa nō teie matahiti, nā roto ia te tahi ʻōroʻa maitaʻi mātarohia, ʻia au te mau pūʻohuraʻa, ʻua maraʻa te mau hāmani ʻinoraʻa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, maraʻa atoʻa te mau tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero ice i ō tātou nei, te au ʻia haʻapūaihia te mau rāveʻa ārairaʻa e te faʻatereraʻa o te hau fenua. 2 miria te tāpura haʻamāuʻaraʻa ia nō teie vāhi fāriʻiraʻa i te mau pahi uta rātere o tē ineine roa mai ra, hōʻē vāhi nahonaho maitaʻi e te faʻahiahia, ʻia au te mau tahuraʻa e hope te mau paturaʻa hopeʻa i teie mahana mātāmua nō Fepuare i muri ia tātou. 34 matahiti tōna moʻeraʻa, taʻata tei here i tōna fenua, tōna nūnaʻa, tōna taʻere, Henri Hiro, nōna atoʻa te parau i teie matahiti i te paepae a te fare Tauhiti Nui, ʻoia atoʻa tē tapahia i te iʻoa ra, te paepae a Hiro, ʻo vai mau rā ʻoia e nō te aha te faʻanahoraʻa, ʻo tā tātou atoʻa e tuatāpapa mai, ʻāraʻuaʻe, mai te fare Tauhiti Nui roa mai, te faʻatere o te pupu ʻori o Tahiti, ia Raiariʻi Lai. Parau mātāmua ra, e hope te parau faʻaau a te RTU, te pae o te utaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa i Moʻorea, ʻa tā teie atoʻa ia i faʻaoti ē, e faʻahoʻi mai ai tāna mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i Tahiti nei, i teie mahana mātāmua nō Fepuare. Te uiraʻa rā, nā tātou i teie pō, nā hea atu ra paʻi ia te parau o teie huiraʻatira nō Moʻorea, tumu parau tē tuatāpapahia mai Kaline Liena rāua Sandro Lee, tātarahia mai rā e Hervé Maza, hiʻo mai. E ʻere te peʻapeʻa nei i te mau taʻata Moʻorea i te faʻaararaʻahia atu ē, mai te mahana mātāmua nō Fepuare, eʻita rātou e fānaʻo faʻahou te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻua mātau roa hoʻi te tereraʻa a te taiete RTU a te ʻutuāfare Jianzhou. Faʻataʻahia hoʻi paʻi terā pereʻoʻo nō te ʻohipa feiā haere roa i te ʻohipa papeʻete. E ʻere paʻi e mea tere noa mai terā e ʻohi tamariʻi, ʻohi hoʻi rātou te tamariʻi hora hoʻi. Mea faʻataʻa maitaʻi. ʻAita noa hoʻi te ʻutuāfare Jianzhou nō te pāhono i te piʻiraʻa mātete a te hau fenua i te ʻāvaʻe tetepa ra. Nō te matahiti i maʻiri aʻe nei noa te ʻohipa te haʻapāpūraʻahia mai, e ʻaita i matara te mau faʻaauraʻa nō te faʻaʻohiparaʻa faufaʻa. Te tumu ia i faʻaoti ai e faʻahoʻi tāna mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i Tahiti, 30 rave ʻohipa o tāna manaʻo ra e vaiiho. Nā niʻa aʻe, ʻua ʻino te rahiraʻa o tāna mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e 600 mirioni tōta te moni e pau nō te faʻaʻāpī. Mai te peu nō te uta noa te mau horopātete, faʻaʻore te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, eʻita e hoʻona te taime. ʻUa haere te manaʻo e faʻaitoito ā, ʻua faʻaʻite mai rā te mau nūmera, eʻita e maraʻa faʻahou. Te tumu atoʻa te faʻatere hau o te haʻapiʻiraʻa i piʻi ai te taiete a Warren Tamatoa Guillou, e faʻaitoito i te amo o teie tāpura ʻohipa, nō te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa noa rā. ʻEita paha nohonoho nō te ʻohiraʻa ia taʻata haere mai nā niʻa i te université. Mea tā rātou paʻi tamariʻi haʻapiʻi atoʻa. E ʻohi ia ra paʻi te poʻipoʻi nō mea roa te tamariʻi naʻinaʻi atoʻa. ʻEita e tano. Haere atu ai rātou terā paʻi feiā faʻahoro pereʻoʻohia. ʻUa ʻite mātou hora 7 te haʻapiʻiraʻa ʻua haʻamata, ʻia tae mai ia te pereʻoʻo i ō mātou hora 7. Pauroa te mahana, taere roa tōʻu irāmutu i te haʻapiʻiraʻa, ʻa piti hepetoma i teie nei, mea maitaʻi, ʻāfaro mai teie ʻohipa. Tē pāhono nei te ʻoire, ʻaita tāna e moni nō te amo te parau nō te utaraʻa horopātete, e mea ʻē riʻi te rāveʻa e ferurihia ra e tō te piha tōroʻa nō te utaraʻa. Tē tuatāpapahia ra te mau faʻanahoraʻa e tano nō te ʻōuʻa atu i roto i te mau fauraʻo ʻōperea, rāveʻa huru ʻōhie nō te tere nā Moʻorea, ʻaore rā te tahi atu mau vāhi. Terā te ʻōpuaraʻa nō teie matahiti. Tē tīaʻi rū ra te huiraʻatira nō Moʻorea te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū mai roto mai te hau fenua e te ʻoire, ʻa riro teie fifi i te hōpue mai ananahi. Vai noa tātou i Moʻorea, inaha, inanahi atoʻa ra ʻua ruru te tahi pae o te huiraʻatira i te fare ʻoire nō Teʻavaru, raro aʻe i te piʻiraʻa te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti a Moʻorea nō te tuatāpapa e hōroʻa i tō rātou manaʻo i mua i teie nei mau ʻōpuaraʻa rarahi e patuhia ra i ō rātou e turuhatoʻahia ra i te ʻoire. Piti tumu parau i mātutuhia e rātou, ʻa tahi roa, te pae tahatai nō te māʻa, e te piti, teie tuhaʻa fenua nō Paetau. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Rahiti Buchin, peretiteni Tinitini nō te ʻāmuitahiraʻa Tahi ʻAutia Moʻorea, uiui atu e Laurent Bélanger. Tā mātou e ʻoaʻoa nei, ʻua tae rahi mai te huiraʻatira teie pō, ʻua fānaʻo maitaʻi rā, ʻua haʻapāpū mai rātou tō rātou manaʻo turu. E teie hoʻi ʻāvaʻe fepuare, e fārerei mātou te peretiteni Moetai Brotherson, nō te faʻaʻite atu ia tā mātou ʻōpuaraʻa, tā mātou atoʻa ia i faʻaʻite teie ruʻi. ʻĀreʻa i Hitiʻa, ʻua mau faʻahou te tereraʻa pereʻoʻo mai teie atu mahana e hope atu i teie hopeʻa hepetoma, te tumu ʻua heʻe faʻahou mai te repo i te kilometera 44 mai tā tātou e ʻite mai ra, tei faʻahepo te piha o te mau paturaʻa rarahi e tono atu i teie poʻipoʻiraʻa hoʻi tāna mau pereʻoʻo taepu nō te tātararaʻa atu i teie repo e faʻaapiapi nei te tereraʻa pereʻoʻo e te ataata atoʻa hoʻi, te auraʻa tō Hitiʻa mā, ʻaita atu ia e rāveʻa te faʻaʻati-roa-raʻa ia, haere mai te pae toʻa o te rā, e hau atu te faʻaʻoromaʻi-faʻahou-raʻa ia, inaha, e riro te mau tāpura ʻohipa i te roa atu ā hōʻē ʻāvaʻe i te maoro. I te tiripuna nō Papeʻete, ʻua iritihia te tau havaraʻa nō teie matahiti ʻāpī, ʻua tupu te ʻōroʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te matahiti e haerehia mai tātou rahi o te mau haʻavīraʻa e te mau hāmani-ʻino-raʻa i roto i te ʻutuāfare tei haʻavāhia, ʻūʻana atoʻa hoʻi mā te parau nō te hoʻohunaraʻa i te rāʻau taʻero ice, ʻo tā Lucille Guichet rāua Miko Wonfo i tāpapa atu, tātara-roa-hia mai rā e Thomas Terite Poroarai. E rave rahi te taime ʻo tō te tipi ʻoi ia te haʻavā, maʻiriraʻa mai i niʻa i te taʻata rave hara, matahiti 2023, i te ʻōroʻa iritiraʻa, ʻaita te mau haʻavā i vaiiho, vauvau mai ra i te mau hope rahi, tei rave tiʻamāhia i roto i te mau ʻutuāfare iho ā rā, te tino metua e tāna haʻavīraʻa i tōna hoa. ʻIa riro ei haʻapiʻiraʻa i te tamariʻi. Mea tano roa ʻia haʻamata i roto i te mau piha haʻapiʻiraʻa raro roa, ʻia haʻamata i te faʻaō i roto i te feruriraʻa o teie mau uʻi ʻāpī, ʻo tei riro ananahi ei taʻata paʻari, e te mau rāveʻa nō te ārairaʻa i taua fifi, ʻaore rātou e topa i roto i terā herepata. Faʻarahi i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e faʻatae i te parau i roto ia rātou, te mau tamariʻi iho ā rā, ʻeiaha e peʻe i te huru o te metua tāne, ei maitaʻi nō te ʻutuāfare. I niʻa i taua tumu parau ra, ʻo tō te mau upoʻo arataʻi o te tiripuna onoonoraʻa ʻia pāpūhia te parau nō tā rātou mau faʻaotiraʻa. Ça se traduit très concrètement par une réponse. Ei pāhonoraʻa mātāmua, te faʻautuʻaraʻa. E faito i te teimaha o te haʻavīraʻa, faʻatano atu i te utuʻa i te hara. E utuʻa mai te haʻapiʻiraʻa, pāturuhia i te tāʻatiraʻa APAGE nō te tino taureʻareʻa, e utuʻa teimaha nō rātou tei hape aʻena. Nā te tiripuna atoʻa rā e ʻimi i te pāruru i te hoa i roto i te ʻati. Mettre en sécurité la victime et éviter la récidive. Ei fifi atoʻa nō te matahiti i maʻiri, te hoʻohunaraʻa rāʻau taʻero, tōna iʻoa papaʻā, ICE, ʻua maraʻa roa ʻino i te matahiti 2022 ra, 142 i niʻa i te 100. ʻEita te rima o te ture e māmā mai nō te tāʻiri iāna, e rā te tiripuna, ʻua iriti tōna mau ʻūputa. I teie atoʻa poʻipoʻi, ʻua haʻatōroʻahia e 20 mau taureʻareʻa tāne, taureʻareʻa vahine, nō te hōʻē tau poto i roto i te tōroʻa mūtoʻi a te hau, ʻōroʻa tei tāpapa atoʻahia atu e tō te hui Mana. I muri mai i maha faʻaineineraʻa, ʻua ineine teie mau taureʻareʻa nō te amo i tā rātou hōpoiʻa pārururaʻa e ārairaʻa i tō tātou huiraʻatira nō te hōʻē roaraʻa e toru matahiti, tei pāpū e tonohia atu rātou i niʻa i te tahua i teie mau mahana e haerehia atu nei e tātou. E i tōna pae, tē tāmau noa ra te peretiteni hau fenua Moetai Brotherson i tōna mau tere fārerei i te fenua Farāni. I teie mahana, ʻua fārerei atu ʻoia i te faʻaterehau nō te ʻimiraʻa faufaʻa, ia Bruno Le Maire, nā reira atoʻa teie faʻaterehau te pae o te tūʻaro e te haʻapiʻiraʻa a te hau Repupirita, ia Amélie Oudéa-Castéra. E rave rahi mau tumu parau i tuatāpapahia e rātou, mai te parau atoʻa o te mau paturaʻa e te nuʻuraʻa o te mau tāpura ʻohipa e ravehia mai ra i te hau pō. Faʻaroʻo mai rā tātou i te manaʻo o tō tātou peretiteni ʻo tē uiuihia atu e tō mātou mau hoa pape i te fenua Farāni. Teie rururaʻa CIOM i tārenahia, CIOM nō te mau ara moana nō Pātitifā, nō te mea ʻua tupu aʻena te CIOM nō teie mau DROM. ʻUa haʻataimehia, nō te mea tē tīaʻi ra tātou te faʻaterehau ʻāpī, e tiʻaʻau te mau ara moana nō Pātitifā. E ʻia nōminohia te taʻata i te 2 nō Fepuare, ʻaita e tārena faʻahouhia ai. Haere mai tātou i te fenua nei, nō teie tōmite ʻāpī a tō Tuhaʻa Pae mā tei haʻamauhia, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, te tama a Hiro, tōna ia iʻoa peretitenihia teie nei tōmite a te mau ʻoire e te tāvana nō Rimatara, ia Artigas Hatitio, tā tātou atoʻa e fāriʻi mai i roto noa maʻa taime iti nā roto i te niuniu paraparau, ʻāmuitahiraʻa a te mau ʻoire nō Rimatara, Tupuai, Rapa, e tō te fenua nō Rurutu. Muri mai tā Havaiʻi, tā Te Reheamanu, e tā te CODIM, teie atoʻa mai tātou tuhaʻa pae, te tama a Hiro. Peretiteni, tāvana, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra tāua, ʻia ora na i teie nei matahiti ʻāpī, e aha mau na rā te fā i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā ʻoutou, inaha hoʻi, ʻaita atoʻa hoʻi te fenua nō Raʻivavae i roto i te tōmite tā ʻoutou, mea nāhea ia tōna parau? ʻAita vau e faʻataʻa ra ia Raʻivavae rāpae, ā? Nō te mea te fā atoʻa tā mātou, ʻia haere mai ʻōna i roto. ʻAita ʻōna e haere rāpae, ā? ʻUa hinaʻaro ʻōna faʻaʻite mai, ʻia hiʻo ʻōna mea nāhea te tupuraʻa, e ō mai ʻōna i roto i teie nei ʻāmuitahiraʻa. E manaʻo na e au, tē haʻamanaʻo ra paha ʻōna terā taime e tupu ai te ʻāmuitahiraʻa e parau effectivement, ʻore ʻōna i te vā mau taʻa fifi tāna i ʻite i terā taime, terā ra tau, nō reira paha ʻoia i te hinaʻaro e faʻaō mai iāna i te ʻāmuitahiraʻa ʻāpī tā tātou e parau mai te tama a Hiro. Tē vai ra te mau manaʻo tē mauhia nei te ʻoire, tā mātou ia i rave mai. Teie nei, i roto i te nā piti mana e faʻahepohia te hera ʻia rave mai, ʻua tāpeʻa mai mātou teie nei parau nō te mau paturaʻa, e tae noa atu te parau nō te rutaraʻa. E tē vai atoʻa ra rā hoʻi te tahi mau mana tā mātou e nehenehe e rave mai, te fā mātāmua roa, maoti rā ia te tuatāpaparaʻa ia te mau mea tā mātou e nehenehe e rave ʻāmui. E te fā atoʻa o teie nei ʻāmuitahiraʻa, maoti rā te ʻāmuiraʻa tō mātou pūai, tō mātou ʻite, tō mātou ʻaravihi, ʻia hōʻē mātou, e nō te parau ānei atoʻa nō te rātere ānei, e nā te vai ra te nā piti pahi mātou e tae mai ra i te tuhaʻa pae nei. Nō te aha mātou i te nehenehe atoʻa e tuatāpapa te parau nō te utaraʻa te pehu, nā niʻa i te nā pahi, mā te tāmoni ʻore, i pape. Teie nei, tāvana, ʻaita ānei teie nei faʻanahoraʻa tā ʻoutou te ʻāmuiraʻa i teie nei mau ʻoire atoʻa nō tuhaʻa pae mā, e riro atoʻa ananahi i te ani i te faʻataʻeraʻa i te faʻatereraʻa e faʻaterehia nei tō tātou nei fenua, mai teie nei mau ʻoire e vai ra i te fenua i Nātama. ʻAita roa atu e manaʻo e faʻataʻa mātou i te faʻatereraʻa o te fenua, e te parau o te fenua Nāta, rātou mau parau fenua rarahi rātou, mātou mau parau fenua māʻititi noa mātou, e ʻua hinaʻaro mātou e faʻaea noa o te fenua, te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa nō te paturaʻa i tō mātou nei mau taʻamotu. Tae atu paʻi teie nei tumu parau te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire nō tuhaʻa pae mā, ʻua tupu atoʻa e tē tupu noa nei paha teie nei auahi rahi i tō ʻoe nei fenua, tāvana. Te taime tei te iho o te mau feiā tupu e auahi, tē tāmata ra mātou i te ʻimi i te rāveʻa, ʻeiaha te auahi e toro mai i tā mātou tura pape. Te mau rāveʻa tā mātou e faʻaʻohipa nei, maori rā i te pereʻoʻo tā tātou parau ra caisse, nō tāpūraʻa paʻi i te auahi, ʻa te auahi ʻia tae mai i tā mātou tura pape. ʻO te mea ʻoe, te auahi te tupuraʻa, tē vai ra hoʻi te tahi mau taʻata tē tūtuni haere nei te mau auahi, tā rātou mau tumu rāʻau e faʻaruʻe noa atu i tā rātou mau auahi mai terā, mā te ʻore e tūpohe hoʻi atu e ʻo rātou ra. Teie nei, nā roro i te faʻatae i te parau i tō huiraʻatira tō Rimatara. I roto i te tau paʻura, maha atu ra ʻāvaʻe, ʻia ua atu ra Rimatara, ʻa faʻaea te tūtuni i te auahi. ʻIa ʻaore anaʻe, e ʻere te mea ʻōhie nā mātou, haere mai tāmata i te tūmate i te auahi. Māuruuru maitaʻi, tāvana, nō teie nei mau haʻapāpūraʻa, tiʻaturi ia tāua ē ʻua haru mai te tariʻa o teie nei huiraʻatira i mua i teie nei piʻiraʻa nā ʻoe. E i Rimatara noa, i teie hora 12 te ʻāfa ʻua marua te tahi mātoro mai niʻa atu i te pahi ravaʻai ra Kate, i roto i te tai, ʻua rave tōna mau hoa, te mau māʻimiraʻa i piʻi roa atu ai i te tauturu a te pū GRCC ʻo tei tāpapa atoʻa atu, nō te pūai o te ua e te miti, e ʻere atoʻa ia te mea ʻōhie, ʻia au te mau haʻapāpūraʻa, tē tāmau noa ra te mau māʻimiraʻa i teie nei hora 6 nei, tātou e fārerei, ʻāraʻuaʻe paha ia tātou e fānaʻo faʻahou ai te tahi mau parau ʻāpī mai te fenua nō Rimatara. Haere mai tātou i te fenua nei, i te uāhu nō Papeʻete, tē tāmau noa ra te mau paturaʻa nō te fāriʻi i teie nei mau pahi uta rātere ʻo tā ʻoutou atoʻa paha i ʻite atu, 1,700,000,000 mirioni te tāpura haʻamāuʻaraʻa mātāmua, ʻo tei maraʻa ra i te faito 2 miria i teie nei mahana, nō te maraʻa atoʻa hoʻi te moni hoʻo o te mau tauihaʻa, tē pāpū ra e oti nehenehe roa mai ʻoia i teie nei hopeʻa ʻāvaʻe nō Fepuare, mai tei haʻapāpūhia mai Ismaël Tahiata rāua Jérôme Lee. E au hoʻi, tei roto tātou i te hōʻē tauraʻa manureva, hau te rātere ʻa taʻuma atu ai i niʻa i te pahi tītauhia e hiʻopoʻa i tāna mau tauihaʻa, e tae noa atu i tāna mau puʻe parau rātere. Hōʻē ā huru nō te feiā i pou mai nā niʻa mai i te pahi, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻua raʻehia e 2 miria farāne. ʻUa rave mātou i te tahi mau tātaʻiraʻa i roto i nā piha faʻaʻiteʻiteraʻa pēni hōhoʻa, ʻua hoʻo atoʻa mai mātou e piti mātini hiʻopoʻaraʻa i te mau tauihaʻa a te mau rātere, e tītauhia e patu faʻahou i te uāhu. I raro aʻe te fenua te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, haere mai atu e i niʻa noa atu te vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻī e te vāhi faʻaharuharuraʻa titeti nō te mau rātere, e i niʻa faʻahou atu, e piti vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa pēni hōhoʻa, e 500 mētera tuea. Terā anaʻe te piha e faʻahaumaruhia i ʻō nei. Mau hiʻo taʻa ʻē teie tā mātou i tāmaumau e tomo mai te māramarama o te rā, eʻita rā te ahu e ō mai i roto i te piha. Te auraʻa, e haere mai ʻoutou i roto i te piha e ʻere te mea veʻaveʻa. Optimal pour chaque usager. I raro aʻe mai nā te mataʻi ia e faʻahaumaru, mea ʻaʻano maitaʻi te mau ʻūputa. Le bâtiment a été conçu pour offrir un confort maximal aux usagers et à l'exploitant. ʻUa patu mātou i te vāhi fāriʻiraʻa nō te mau rātere, ʻaita mātou hinaʻaro e faʻaʻohipa rahi roa i te mātini e faʻahaumaru. ʻIa hiʻo ʻoutou i te mau paturaʻa, ʻaita te mataʻi e maumau noa atu ʻua tāpirihia te ʻūputa o te fare tīma. Optimale au sein du bâtiment. E hope te mau paturaʻa i te hopeʻa ʻāvaʻe nō Fepuare, e tei te ʻāvaʻe nō ʻEperēra teie vāhi e matara ai nō te mau rātere. Mai te uāhu nō Papeʻete, haere mai tātou i Peho mai, i te fare Tauhiti Nui, inaha tē tāmau noa ra te mau fārereiraʻa, te mau faʻanahoraʻa i haʻamanaʻoraʻa i te ʻaito tō tātou tei here i tōna taʻere, tōna fenua, tōna nūnaʻa, te nūnaʻa māʻohi, e aha tōna parau e tāna ʻohipa ʻia mōrohi, ʻia topa atoʻa ra ia i te iʻoa o teie nei paepae, maoti rā i te fare Tauhiti Nui, te paepae a Hiro, faʻanahoraʻa o te tārenahia i te roaraʻa o teie nei matahiti. Fārerei mai rā tātou Homa i teie taime i te faʻatere o te pupu ʻori o Tahiti ē, ia Raiariʻi Lai. Raiariʻi, ʻia ora na, ʻāhani nā teie nei faʻanahoraʻa nō teie matahiti, ʻaore rā nō teie pō, nā vai, nā ʻō Tahiti ē, ʻaore rā e faʻanahoraʻa teie nō roto mai i te faʻatereraʻa o tō tātou fenua. Te parau mātāmua, ʻia ora na ʻoutou, e ʻia ora na tō te fenua tāʻatoʻa, tōʻu mau fētiʻi, tōʻu mau hoa, e te nūnaʻa māʻohi atoʻa. ʻOia mau hoa, ʻua haʻamanaʻo te hau fenua, e te mau taʻata i te mau mero i roto i te taʻere, ʻia haʻamanaʻo ia Henri Hiro. Nō te aha? ʻIri aha nō tōna matahiti, nō te ʻohipa o tāna i rave i tōna oraraʻa, nō te tautururaʻa i te paʻararaʻa i te fenua, tē haʻamanaʻo ra vau i te hōʻē taime, tei niʻa mātou i te purōmu i tō mātou camionnette i mua i Tarahoʻi, tē ʻite ra mātou ia Henri Hiro e tōna parau ē, ʻaita e tiʻa, i rōpū i te purōmu e tāna parau ai, paru ai, mā te parauraʻa ē, ʻeiaha te paura ʻātōmī i niʻa i tōʻu fenua. E parauraʻa ia tōʻu pāpā ē, ʻo vai terā e maʻamaʻa, mau taʻata pūpūraʻa ia. E ʻite rā tātou i teie nei, te mau ʻaito mai te reira, ʻia faʻaara i te nūnaʻa, noa atu te nūnaʻa i te tuhituhi, ʻaore rā te tariʻa turi, e te faʻaʻore, ʻia haʻamanaʻohia rātou i te reira pae ʻau. Tē vai ra te mau ʻaito o tō tātou fenua, e faʻaara ra ia tātou, terā mea ʻaita e tano, terā mea mai terā. E i roto atoʻa hoʻi i te taʻere, ʻua ʻite tātou mea rahi te ʻohipa tāna i rave, e ʻua riro atoʻa ʻōna ei tiʻa nō te fare Tauhiti Nui o nei nei. Mea rahi te mau mea tāna i vaiiho mai, mea rahi te mau faʻaararaʻa tāna i vaiiho mai, mea rahi te mau parau tāna i parau, mea rahi te mau pāpaʻi tāna i pāpaʻi, ʻeiaha e moʻehia, ʻua paʻari tōna feruriraʻa, ʻua haʻapaʻarihia ʻōna i roto i te ʻĒtārētia Porotetani, nō te mea ʻua haere ʻōna i te haʻapiʻiraʻa, ʻia riro mai hoʻi, ʻia riro mai ei faʻatere, hōʻē faʻatere nō te ʻĒtārētia Porotetani. Teie rā, ʻua faʻatere atoʻa hoʻi paha ia, ʻaita vau e ʻite, nō te mea tatorita vau, teie rā, nōʻu te pae ʻau o te taʻere, ʻua vaiiho mai ʻōna i te hōʻē mea hōhonu maitaʻi nō te nūnaʻa, tāʻu e parau ra e faʻaara ra vau, ʻa tiʻa e tōʻu fenua, ʻa tiʻa e tōʻu ʻāiʻa, ʻa tiʻa e tōʻu mau tamariʻi, ʻia faʻaara, ʻia haʻapiʻi i te uʻi a muri nei, tōna parau, tōna ora, e faʻaoti vau mā te parauraʻa ē, e parau tōʻu, e hiroʻa tōʻu, e nūnaʻa vau, e fenua tōʻu, ʻa tiʻa, nō reira, māuruuru e Henri Hiro. Māuruuru maitaʻi, e Raiariʻi Lai, nō teie mau haʻapāpūraʻa, e nō teie poroʻiraʻa nā ʻoe i te uʻi, nō teie anotau e te uʻi e haere atu nei. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, māuruuru atoʻa ia Melissa. Tō parau, e ʻa parau tō reo. Māuruuru, ʻoia, faʻaitoito ana e parau i tō tātou reo. Haere roa tātou Homa i teie taime i Hiva ʻOa Atuona. Nō teie ʻōpuaraʻa o nā taʻata pairati manureva e piti, ia Vincent Roche rāua Gérard David, ʻoia hoʻi te ʻiritiraʻa paʻi a te tahi haʻapiʻiraʻa pairati manureva nei, Cessna, i te henua Nata. Rāveʻa atoʻa nā rāua i te haʻafaufaʻaraʻa i te parau o Jacques Brel, taʻata pairati atoʻa, inaha, tei Atuona hoʻi tōna manureva i te vairaʻa atoʻa, rāveʻa faʻatianianiraʻa i te rātere i ō rātou, nō te mau tārifa, tei roto paʻi ia i te faʻaineineraʻa, ʻia tano nō te taʻatoʻaraʻa. Teie mai rā te manaʻo o te tahi tiʻa o tei uiuihia atu e Teama Kamia. Nō tō Makau, mea hei tā kiona nō tātou, tā tēnā nā mea hei te ohi tā tā mātou henua mea ʻo Heʻani. Mea ʻite tō ia, nā mātou ia kanahau te ʻētētia mā ni ʻūna. E mea meitaʻi nō te tau ʻenana. Mea heʻe te ʻākiona e haʻi ia mātou, mā ʻūna o tō tātou tau motu, te noa ʻenana nei, nō mea meitaʻi. Terā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou ʻōpani atu i teie fārereiraʻa nō tātou, e te mea te parau faufaʻa. Tāpeʻahia mai nō tātou i teie pō, teie faʻaotiraʻa, ravehia e te Fatu Taiete, pereʻoʻo mataʻeinaʻa nō Moʻorea, ia Jean Sao Tane, ʻoia hoʻi, te faʻahoʻiraʻa mai ia te taʻatoʻaraʻa o tāna mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i Tahiti nei, te riro i te haʻataupupū i te oraraʻa o te tahi pae o te huiraʻatira nō Moʻorea, te ora feiā mātau i te rave te pereʻoʻo mataʻeinaʻa nō te tāpapa atu i tā rātou ʻohipa i te ʻāʻahiata. Terā hoʻi mā, hope roa teie veʻa nā tātou, māuruuru ā paʻi ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai mātou, ia ʻoutou nā, i tātou ia poroʻiraʻa ia tātou, maitaʻi noa ʻoutou i te roaraʻa o teie ruʻi. Pārahi ana. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.